Hello. Mai bual mai ding sing lo maksa. Pu Thawng ka si. Tuzan ni 12 December 2025 tlawngkai ni li si. I tuzan lamah tla mani lam i news update kan ṭheh lomi tete kan run bet sal ding i a thar kan theimi um le tla, kan bet sal ding. Si kan thok cih pei. I mani lamah khan ramsung thuthang deuh hi kan rak rel i ramleng thuthang kha zianghman kan rel man lo. Tuni ah ramleng thuthang mal tete, thuthar tete pawl kha kan zoh ding. Thuthar ti tikah, tunai cu thuthar bik cu a tam kan nung zarh sung i thil suakmi pawl kha si. A bik ah cu US ram in TBS ti vek a hlitsak i cule, ramsungmi, raltlan pawl siseh, migrant pawl kan ti pei cu kha pawl kha an no cawng ya sung kan ti men ning maw? Asilole tla, citizen, thimnak ah green card ngah zomi tla kha, citizen an ngah thei dan kha thil ziangtin si ti pawl kha check up sal ding i a ṭulmi cu rampi sinah a ngah zotu khal hlitsak i anmah an rannak ram ah kuat sal ding ti vek, hei ti vek hrawng kha si. Cun TPS ruangah tla Kawlram mi hi 5000 lai kha tawk ihsin Kawlram mi kuat kir ding le dinhmun kha rak si. Cumi ah kan Laimi kan tel maw tel lo ti cu kan thei lo i. Cun kan nung Laipi khi ramsung ihsin an kaihmi pawl tayau hun lo kan ti men ve cu illegal migrant pawl sung ihsin, Kawlram sung i kuat kir ti vekmi tla kha kan rak um i, Rangoon ah tla kan rak theihmi an um i, airport ah an rak buaipi rero rualpi in, cumi in simmi tla um i, an rak kuat taktak. An rak kuat taktak i, Kawlram ah cun cutipi cun a zi cu an zu lo pante ti. US ihsin rammi sinak ruangah an kuat kirmi pawl kha Kawlram acozah cun cutluk sin a zi a zu lo. Ziangahtile criminal case a nei lomi, Kawlram ah criminal case a nei lomi pawl kha cu khatin a thlah zalen ve mai i, amah lawngte ramleng um lai i Kawlram acozah dodannak au tam zetzet ti vek pawl min langsar deuh pawl kha cu, an kai i thawng an thlak ko. Cuti lo, mi vangtlang menmen khati men i von lut i, run suaksau pawl kha cu Kawlram ah tla a zi an zu lem lo i, khati khan an um thei ko. Cun pakhat ah, kan theih dingmi ah cun TPS timi temporary protect status ruang i kuat kir dingmi kha minung 5000 lai ummi Kawlram mi kha. Cumi minung 5000 tla kha Kawlram acozah cun a rak kir ko uh, Kawlram ah zianghman a zi kan lo zu lo ding. Kawlram ah nanmah nan suahnak ram a si, nan ram khal a si ve i, curuangah Kawlram ah hnangam te nan tung thei ko ding ti khan, Kawlram acozah khan thupuangtu khan ṭha tein thu a rak puang zo i, khitawk lam i a umtu hrangah tla, lungawiza pakhat cu a si pante ti. US in an run dawi suak i Kawlram an thlen tikah Kawlram acozah nih zi zu betbet te cu leitlun ah kan nun cu a cem pante ti, minung sinak tla kha a cem i, asinain Kawlram acozah kha an ṭha ve i ramleng ah Kawlram acozah duh lonak thawn cumi case pawl thawn ramleng ah tlansuakmi an si ko nain, cutikin US acozah nih a dawi suak taktak tum tikah rammi sinak ihsin zawnruahnak thinlung an rak nei i, cuticun Kawlram ah nan kir sal ding a si le tla a poi lo, nan lut thei ko ding, zianghman piatana um lo si ti khan thu a rak suah i, khami pawl kha lungawi umza ngaingai a si tiah keimah cun ka ruat. I himi cungcang ah, ziang tikah an rak kuat thok ding i, tu an kuat thok rero zo maw timi tla kan thei lo i, US cun thu a that zomi kha cu tuah lo cun a um lo ding i, Pu Trump san ah cu, cuti men i namnuai men kha cu a ngah lo ding. Curuangah a tuah taktak ding. TPS ruangah Kawlram mi kha kuat kir ding kha minung 5000 leng a si. Khami pawl kha ziang tikah an kuat thok i ziang tin ti kha cu, kan thei vivo lai dingah ruat sehla, kha kha ramleng, kan update lonak kha rak rei tikah khami tete pawl kha um i. Cun a pahnihnak ah Thailand le Cambodia do awknak kha an cawn cuang lo i Pu Trump in, remnak thu a relpi i Malaysia Wanzi Chuk thawn remnak an rel ko nain Malaysia Wunzichuk ih remruatpinak le kuttham ih hmaiah remnak cakhen an rak sign ko nain rei a daih lo. Cutin an kap aw lala ih cuti an kah awk ruangah Pu Trump kha cun Thai ram parah khan ziang kan ti pei, tariff a khun kha, sang nawn a lak ding ti kha cu a zum um ih, khati vek hrawnghrang kha si an thu um dan kha. Asinain Thailand le Cambodia cun an duh ve ce lo ih, an kap aw lala cu si ko. Minung a thi tla an um ih, Thailand ramlam ihsin, Ubon Ratchathani miuh ti vek, Surin miuh ti vek, Sisaket ti vek miuh pawl ihsin kha raltlan nesari um pawl pan tete, Cambodia nesari a ummi pawl ral a tlanmi kha minung tingkhat le hrek lai kha a rak um zo. Cumi pawl kha himi ram sung lamah khan a rak tlan ve. Ih kum ziangmawzat kan ti pei cu Kawlram ihsin raltlan pawl kan ti men ding. Rak dongsong ih rak lekhantu Thai ram amah rori khal tusun tu ni ah, raltlan dinhmun ah a rak ding ve ih, thil hi leitlun hi zianghman a hmunmi a um lo timi hi a fiang nasa. Thailand cun, ziangte hmanah ral an tlan ding hi an ruat aw dah lo ding. Ram nuam ram ṭha kan si, siangpahrang kan si, ram ṭhangso US a cozah ih dinpimi kan si ih, kan ram cu a nuam tuk. Ziangte hmanah ral kan tlan lo ding tiah an rak ruat rero ko ding. Asinain thil hi zum lo pin thil a ra cang ih, ram sungah cu an tlan ko ih, tuah cun ram lengah cu an tlan hrih lo, cumi cu a ṭhatnak cu pakhat si. Anmah ih ram sung lala khan an tlan ih, khi ram sung ral kian kan ti pei cu ram sung ral kian, ram sung ral tlan ah a rak cang ih, kum tam zet Kawlram ih ram sung civil war buainak ruangah Karen pawl khal seh, Shan pawl khal seh, tampi Kawlram mi Thailand ah lut in raltlan dinhmun an rak ding ih, Karen pawl tla cu kum 30, kum 40, kum 50 tla an si zo, himi ral an tlannak hi. Himi Mela Dukhate Sakhan ti vek, Maniloi Dukhate Sakhan ti vek pawl ah tla khi zoh sehla, Dukhate Sakhan ah an piang ih, an pitling ih, cutawkah an thi ih, ti vek tla kha si. Cun Kawlram ihsin Dukhate pawl ruangah Thailand in hlawknak tampi tla a rak ngah phah ih, cumi phuahlam in leitlun ah bomnak a phunphun a dil ve ih, cuticun, commission a ei ve kan ti pei cu. Cuti vekin Kawlram buai kha Thailand cun Kawlram hi buai ringring dingin buainak kha tawk tawk ringring ih, Kawlram ih a cozah dodaltu zaten Thailand palta lo in ram thumnak an thleng thei lo. Cuti khop ih Kawlram ih buainak tha rak petu ram a si. Tusun tu ni ahcun amah rori khal in buainak a tong ve ta cu si. Thai ram mi tingkhat a hrek tuah ram sung raltlan ah a rak cang ih, inn le lo an tansan ve ko, zianghman an thiar man ve lo. Khati rori in ral an tlan ve ih, cucu Thai ram dinhmun a si. Himi ram hnih buainak hi ramri tluan ih leiram fate cu awk ruangah a si. A leiram fate ti kha a thupi tuk a si lo ih, amah neingan ih kung tikkha a si. Neingan dawi kung tikkha kha, tikkha ciah an duh lo veve. Tabaw cu khai leiram fate kha Cambodia in si maw, Thailand in si maw, koi lo ah a zat kan ṭhen mai ding. Cuti buainak kan rehter ding ti sehla, a ngah tukmi si lo. Asinain rampi pakhat an si veve tikah an rammi an sinak an kung tikkha kha tlakniamter an duh ve lo ih, letnak pakhat te khal cutin an pel duh lo. Thi le thi, nun le nun ti do aw ve cu an si. Cumi ah Thailand ram hi hriamhrei an nei ṭha ih, ralṭhuam an nei ṭha. Ziangahtile US cozah ih mahamik a si ih, US cozah ih backup a si ih, ralṭhuam an rak nei ṭha, khi ziang kan ti pei. Air Force maw, litat, Air Force lam kha an rak nei ṭha ih, an vanzam pawl hi US ih a ṭha ṭha ti vek kha an rak hmang ve. Cun lehlam Cambodia a si le, anih khi Air Force hman an nei lo. Ram farah zet, tufang tui Hun Sen, an vuanci cuk tui Hluttaw ukhata pa kha, Cumi Hun Sen ih a ṭuan hnu kum 20, kum 30 fang hi si a rak ṭhangso ve thok fang kha si. A rak ṭhangso ve thok fang kha si tikah zianghman ralthuam hi a rak nei lo. I an neih sun cu tawipit kan ti pei cu lawngcha kha pawl lawng si, pukpi kan ti men ding, pukpi. Khami pukpi lawng kha rak nei ṭha i Air Force thlilak ralkap leiṭat hi an rak nei lo. Cuti cu si an ṭhua ve ko, an ṭih ve ce lo. Cambodia le Thailand hi thuanthu sau zet nei ve ve mi ram an si, an te nau va awter ve ve. Cambodia tla Khmer Empire timi kau zet rak nei dah, khualan ah Thailand ram hman hi kum 100 tel ih rak uk dah tu an rak si ve tikah, cun Thailand khal in Cambodia pawl tha a mal caan ah an rak uk ve thung i khati khan hiti uk aw rero ram an rak si tikah an ṭih aw ve ce lo. A ram ah cun Thailand a kau sawn, a ṭhangso sawn. Cun Cambodia kha ram a fate, a ṭhangso lo, minung tla an mal. Asinain an ral ṭha ve tuk tikah zohman an ṭih aw ve lo, an ngam aw ve. Cuticun do aw rero cu a si. Malte an dai ding hmang kha ti an dai lo i tu hi nasa zet in an kap aw ciamco nalai. Minung an thi, ralkap an thi, ral an tlan. Cucu si kan ram, Kawlram raltlan hmuahhmuah rak dongsong i rak zohtu kan ti ding maw? Khi ziang ti ding, in nautat zettu khal an si cu Thailand hi. Keimah Thailand ah kum 10 lai ka ummi si. Thai pawl ih Kawlram mi tla cu zianghman ah an siar lo. Kawlram ih zuk sim minta minta mi mawi bik an timi pawl hnakin anmah Thailand ih ṭong thei lomi aa kha a rak ngaisang sawn kha si. Kha vekin mi nautat hmang an si. Cule Kawlram parah an cinat lo ringring mi a um i, Kawl thuanthu kan zoh tikah Kawl siangpahrang pawl san lai ah Bayinnaung, Tapi Sui Thi, Bayinnaung ti vek, Lawngphia ti vek san, san saupi Kawl pawl in Thailand kha an rak uk dah i, Thailand ram an rak ukmi a kum hi a zate kum in kum 186 lai a kim cu. Cutluk in Kawl pawl in Thai hi a rak uk dah dingah khami kha an cinat lo tuk i an lungkim thei lo tu tiang Kawl pawl hi in nautat cuang khami kha si. Asinain tu ahcun anmah rori kha raltlan dinhmun ah an rak ding ve ta cu si. Cumi cu Thai le Cambodia cungcang kan ti pei. Cun khi lamah Japan. Japan kan ti a si le, tu ah Japan kha nunau nu nih Japan san ah, santhar Japan san ah a hmaisabik nunau vuancichuk a rak nei i, a nunau e ti bang loin a rak kho zet hi nu hi samurai thinlung nei vek khi a rak si i, Taluk vek ta kha a vat, ziang kan ti pei, a rak sim kho deuh men cu. Hi Taiwan thu thawn pehpar in pat ding i, cuvek hrawng kha rak si tikah, asinain US khan malte Taluk par in a ṭongmi kha ralring deuh aw ti kha a van ti tikah, tu cu a cawl sal i Taluk kha cuti pin a ṭong vai a ti duh nawn lo. Cuvek hrawnghrang si, samurai thinlung kengmi nunau vuancichuk rak nei ngiat si ve, ziang kan ti pei. Amah nationalist pan te, nationalist, amyotha seitat, amyotha wadi an timi pawl kha a si. Nationalism is nationalist a simi nunau nu khan Japan ah vuancichuk ṭuan tikah Japan ram i a rami ramlengmi pawl tla kha kan check up ve ding, a dik maw dik lo an rat dan ti ve pawl tla kha rak ṭong ve tikah, khatawk ah le Kawlram mi le rak tam ve zet i, cuti vek hrawnghrang cu kan si a si thei. Cucu tunai kan kiang lai i thil thlengmi tete pawl cu si. I US thu ah hin malte lut sal sehla, US ah Pu Trump in a veihnihnak tamada a vun ṭuan tikah, US ah miphun hnam duhdawtnak kan ti men ding maw, nationalism kha a rak cak sal ciamco i, liberalism kha a tha a nem i, nationalist pawl, extremist kan ti ve maw, extremist a si deuh thaw cu an si. Khami pawl in lalnak an vun co tikah, US ram ah khan mikhual le migrant pawl hiti US ram i a ra vaitu pawl hrangah khan thil hi harsatnak tete hi a um phah vivo. Tu tla cu tlawngta khal siseh, zozo khal visa pek lo ding ti kha si tawk men tikah si, a buaithlak ngaingai. Kannih Laimi tla US ah tampi kan thleng ih Pathian in in thlengter kan ti sehla a sual lo ding ih ziangkim hi Pathian ih lairel a si ko ih cucu si kan thlen dan belte cu kan dik maw dik lo ti cu rel tam a ṭul lo ih kanmah kan thei awk ṭheh ko. US ah ziangvek dinhmun in kan thleng ti cu kan thei awk ṭhehmi si, rel tam ciamco a ṭul lo ih Chinmi cu refugee ti ih kawh tlak ngaingai tla minung hi kan um lem lo ih ziahziah si maw ti ih boruak dap kual vel ih rak thleng cu kan si ṭheh ko ih cumi lam cu khatin um men sehla cuti vek hrawng kha a rak si tikah US ihsin dawisuah ding ti vek lam kha a rak um tikah Laimi a tlung dawisuah tongmi tla an um zo, Rangoon ah an thleng, kan rualpi in an buaipi ka thei. Keimah ka thei rori mi tla an um, cuvek kha si. Hmailam ah ziang bang vivo pei maw kan Laimi US lam ih um pawl hrangah ruahhar zet thil pakhat khal cu a rak si ve thotho tiah sim sehla, cule amah lawngte Kawlram dothlennak cu NUG pawl hrangah cun mangsiat caan cu rak si pan ve te. NUG pawl kha ka tawkah beu in Kawlram kha rak do ciamco ih cuvek hrawnghrang kha si. Khavek kha Pu Trump khan thupi tukah a ret lem nawn lo ih ziangtile Pu Trump te phuah ih a rak fim ve ih Kawlram ih dothlennak tuahtu hrekkhat pawl ih thuphan le thuphan lawnglawng ih hna an ṭuanmi hi an thei ve tikah khi liberalism pawl ih an lal lai ahcun a poi an ti lem lo nain tuvek nationalist pawl in lalnak an co tikah khan khavek kha an ngaih lem lo. Cutikah khan Kawlram ih na thong na set tik kan ti men pei cu kum 2021 ih dothlennak ti vek kha tuiṭum Pu Trump ih a cozah khan mak ah hin a ret lem lo. A ṭul si cun Kawlram a cozah thawn pehzom aw mai ding kha an si. Tu khalah tantama zi cutin a sungah hiti a lengah a lang lo ih a sungah an sui nui rero ih Rangoon ih US hna cung tla cu tuah punghman an leh pat zo si, punghman in hna an ṭuan rero ko. Cuvek hrawnghrang kha si tikah himi cungcang ah dothlengtu lam, NUG lam hrangah cun mangsiat caan lo ih cu si. Cu si ih cuvek hrawnghrang cu kan si news update dingah cun. Cule Europe lam khan buai rero ih Ukraine le Russia buai tla hi a reh thei lo ih cuvek hrawnghrang cu si leitlun hi. Ih Christmas caan ah leitlun hi daihnak, remnak leng sehla tiah hla kan sak rero nain remnak daihnak hi a leng thei lo cu si. Leitlunpi hi a buai biktu pawl hi zoh tikah Khrihfa pawl rak si lala khawn cu. Curuangah biaknak dang pawl hi in soisel rero mi tla hi a mawh lonak tu leitlun hi buai rero pawl hi Europe lam hi zoh la a zaten Khrihfa hlir an si cu. Milem bia zohman an um lo. A cuti rori cu kan biakmi Jesuh Khrih pakhat rori kan biak ko nain khati khawp in ral nasa vek an kap aw ih an that aw ve an si. Cutikah a rapthlak tuk. Satan hnaṭuan hi a nasa tuk lawmmam. Cucu kan umdan cu si. Leitlunpi ah ziangkhal lo le zumtu pawl in thla kan cam ko ih leitlunpi daihnak, remnak um dingah thla kan cam rero cu a ṭul ko. Bawi Jesuh in ziang an ti ti le thla nan cam tikah nan ngah lai hlan lo cam ko uh a ti. Cam rero uh ti a si. Vei hnih khatte nan cam ding ih rawl ul thlacam in vei hnih khatte nan tuah duak ding ih a ti lo. Cam ringring uh ti si, thla hi cam ringring uh, ni khat khat ah cun nan ngah leh ding ti si. Curuangah beidong lo in thla cam ringring ding kha si ko. Cucu leitlun umdan si. Tu ah ram sungah malte kan lut ding. Ram sung ti tikah tu hi ram sungah cun pine dang kha cu cutluk in a buai lo. Muko mumik pawl kha tu ah a cozah nih an lut sal ih zung pawl ong thei dingin an tuah rero. Tlawng pawl phuan thei sal dingin an tuah rero. Cu si tu fang ih a buai sisin ih an luhnak cu Karen ram thlanglam le kanmah Chin pine si ko. Chin pine kan ti khalah Falam peng si, tu fang hi cu Falam peng kha sisi tuah rero lai tak si. Cun Zakhain tla kha an tuah ih, Ceukhiu lamah an tuah ih, cun bom an thlak rero. Misan ah, khinah Myauk ah bom an thlak ih, sizung pawl kha bom an thlak i minung tampi an thi timi tla kan thei. Cun tuah Chin ram, Chin ram hi cu kan buai rori ko. Kan buai rori ti tikah Falam peng pan tete in ralkap kha a ra suakmi pawl kha, a ra sawngmi pawl kha peng dang ah khan feh loin Falam peng ah khan an ra lut. Tedim peng ti ve ah khan feh lo. Falam peng ah an ra lut i Falam peng i khuatin ti kha an rak hrut ciamco theu. Hi lamah Taingen ihsin ra pawl kha tu ah Ngawn ram lamah Bualkhua Suangdo ti vek ah khan an ra thleng vivo i, cu si cun hitawk i a kiang i Vawzang, Kelkong, Sihtui, Sialsi ti pawl kha, Hmunpi ti vek, Ngamual ti pawl kha minung um thei si nawn lo cu ral tlan ṭheh zo. Cule tiva ral Manipur run i nitlaknak lam i a ummi kan khualam kha pawl kha raltlan ding kha tu hi timtuah rero si. So Christmas caan kan ti, lungawi caan ah raltlan ding in tim an tuah rero. Cun khi lam Uibula sin ra somi pawl le tuah Lente, Lenhai bom an thlak, Mangkheng bom an thlak. Lente lam bom thluk, Nganzawn lam khavek lam an thlen cu Falam cu a nai tuk thlang cu. Asinain Falam hi luh lawk hi an tum lo i hitin an her rero tu. Cun netabik ah ECC in Falam kha cu an lut leh ding a bang. Cu si, cumi ṭheh ah Falam an to ngah cu Falam i nitlaknak lam Rih tluan kan ti pei cu, Rih tluan, Ṭio tluan an hrut lala. Khati hrawng kha si. Kan buai rori ko tu fang ah cu Falam peng hi kan buai bik. Kawlram hmanh ah a buai bik pawl ah kan cang. Tu fang hi Kachin ram lam tla cutluk in kap awk ti hi a lang tuk lem lo. Zakhai le Chin ram Falam peng hi kan buai sosang bik cu si. Teipuai tung pipi cu a um lo kan tete. Teipuai tung pipi a um lo i khuahre khat cun a lan phiu kan ti. Thantar a rang an zar i a rami ralkap pawl kha vok an thah i sia an thah i khati khan remnak an tuah vivo i cuti a tuahtu pawl kha cu zianghman siasuah khatin an feh lan men. An khua an um sung khalah zianghman siasuah tuk lo. Asinain meithal thawn a kapnak khua, meithal awnnak khua kha cu an siasuah vivo cu si ko. Sinain inn na pupin an nawk kang timi cu a um hrih lo. Cucu kan dinhmun si. Acozah an vun cangvai ngaingai cun, tui Chin ram i rak cangvai rerotu pawl hi kan zoh tikah minung 1000 hmanh an kim lo ding, Kawl ralkap hi maw, 1000 hmanh an kim lo ding, 1000 tang an si. Cumi 1000 tang rori kha kan buaipi, kan neh nawn lo. Cu a si men hi. Kawl ralkap ah hin minung hi ting li nga an um tikah, thungai thlak in khon nuai tum sehla cu, zing thaithawh ei hlan i ṭheh men ding kan si. Falam ta cu an lak duh sehla, tuah vanzam thawn Falam ah ralkap 300 400 lai an thlak lo li ven sehla, kha vial si cu, sinain an tuah duh lo. Khatin khuatin kha feh ve rengreng hi an tum. Cu a bang ti kha kan hmuh dan cu si. Curuangah ziang a va si khal le Falam peng hrangah thla kan cam nasat cu ṭul ko. Kan inn le lo pawl kan tlansan i khui khui ah sung kan tlan i cucu kan dinhmun si. I ziang kan bang vivo ding ti cu kan feh ding dan cu a va lang zo kan le ti. Falam an la ding, a ram sung kha an la ding ti kha cu a fiang zo kan te. Asinain ziangtik ah an la ding ti lawng kha si men kan hngakmi cu. Cucu si, thla kan cam nasat cu a ṭul ko ding ti kha hi hmun ihsin hon sim ta ve sa sehla timi kha ka duh i. Cun a netabik ah ziang kan sim ding ti le cu, Zuiko puai si ko, Zuiko puai ah kan lut lala ding i. Zuiko puai hi tu ah ni 18, ni 17 lawng a duh thlang i. Cucu a zuamtu pawl khal in theitawp suah cun hna cu ṭuan rero a si. Timah lam khalah a cang theitawp in pamphlet le cancer sawng pawl an sem i, cuticun mipi rawl a do theitu an rak do i, a phunphun online lam ihsin tla thurelnak neih cio kha si i, cuti hrawnghrang cun Zuiko puai kha timtuah cio si. Cun hmun tam takah cutin me pawl khan thlak zo tikah Cuih ko puai kha cu a cang suak ding ti kha cu a fiang zo. I tuah ni 18 ṭha ni 17 lawng kan nei thlang pate te tu ni thawn cu. Cusi, kan dinhmun zo cio kan dinhmun a ṭha maw ti cu kan thei ve lo. Kei tla ka dinhmun hi a ṭha maw ti cu ka thei ve lo i, ziang khal si le, a cem tiang cu ka zuam ding. Cuih ko puai ṭheh tiang ṭha tein ka zuam ding, pacang, zuam dingin thil kan rak tuah zo tikah, ṭheh tiang cu kan rak zuam ding cu si ko. I, mipi lam in, in rinsan i vote in pek ding kha mipi lam i ṭavuan cu si. Kei lam cun, khua le ram hrangah ṭan ka la ding, khua le ram hrangah hna ka ṭuan ding tiah, pum ka pek awk i, ciangkim ka ti thei tawk ten thil ka tuah tummi parah ka ti thei tawk ten tuah ka zuam rero i, upadi le dan vek te thawn thil hi ka rak zuam rero cu si. Cumi parah mipi in ziangtin in hmu ti cu ka thei ve lo i, vote in thlaktu ding tla an um ding i, vote thlak duh lotu tla cu an um ko ding. Minung cu duhtu 100, duh lotu 100 ti kha si thotho tikah, a zaten vote nan pek ding ti kha cu kei tlan ka ti ve cuang lo. Mah lawngte vote a tlak zatzat parah, a nai le sung kha cu a um ding i, cuticun, keimah ka thei tawk te cun mipi hnenah, mipi thawn ṭhitu i hmuh pan te ti, amah mesana sim pawl thawn tonawknak, ka nei rero i, ka diriam zet. Ka ngah le ngah lo cu Pathian thu si. Uktu timi hi Pathian kut sungah a um tikah Pathian in a duhmi a ret ding. Kannih in buaipi ciamco thei kha a si lo. Amah lawngte kannih kan ṭuan dingmi cu kan ṭuan ding i Pathian in tuiṭum ah Chinmi pawl hrangah, asilole Kawlram mi hrangah himi hin rak ding sehla, ram kha rak kaihruai sehla timi a timi pawl in an rak tling ding i hna cu an ṭuan ding cu si ko. Cumi lakah kei tla Pathian ih hrimmi ka si ve ahcun ka rak tling ve ding i hna kha cu ka ṭuan ve ding. Kei cu cutin hahdam tein ka pom men. Zianghman ka serious tuk lem lo. Mipi hi ka rinsan ve, mipi in ka cungzang cu an thei ko i 2010 ihsin nainganzi rak au zotu ka si. 2010 ihsin Facebook um pekte ihsin Facebook parah Chinland Independent ti vek hrawngin article tam zet rak ngan suak i rak autu kan si. Tute talam ah khan YouTube hmangin ka rak au rero. Cuvek hrawnghrang cu ka rak si tikah mipi in ziangvek ka si ti cu nan thei ṭheh zo i vote nan pek duh le duh lo cu nanmah thu si men. Kei cun ka ti ding zat kha mekbuang kha ka rak hong ve i cumi ka mekbuang sungah duhdawtnak thawn in thlak ding maw, thlak lo ding ti cu mipi nan parah a ṭhu maw? Nan thlak ko ding ti cu ka zum e. Mipi ka lo zum. In thlak ko ding ti ka zum. Curuangah thatho zetin nitin zingtin, mesana sim pawl thawn tonawknak nei in, thingpi in tlannak, rawl ei tlannak tla nei in, hna cu ka ṭuan rero. Pathian in damnak tla in pek i, ka dam, ka vak thei, cu hrawng cu ka si. I, ziang kha lo le, thai pek khua le ram hrangah ka thazaang neih tawk, ka fimnak neih tawk le ka ti theimi hmuahhmuah in Chin miphun hrangah hna ṭuan dingin ka rak ready ve zo. Curuangah, cuti ka ṭuan theinak dingah nan vote pakhat te kha a thupi tuk i nan vote pakhat te kha ui loin, pamhmai loin ka kuang sungah khan rak thlak ko uh, nan sir lo ding timi te kha, tuzan ah, lo sim thei phah in cuzat in ka cawl ding i, ok, lungawi. Chi My World My Dream channel kha tha in pek ringring i nan parah lungawi zet. Tha in pek ring uh, like and share, subscribe kha rak tuah hrih uh. Thaizan lamah cun, Mizo ṭong, Hualngo ṭong a si lo le, Tedim ṭong tin ka rel ding khatin a theithlakpi bo in thu kha ka rak rel ding si timi kha lo sim thei pah in lungawi Pu Thawng ka si.